Cuando hay un clic, no necesitas tratamiento, a menos que haya dolor. No necesitas tratamiento a menos que haya dolor, que ahí sí hay un diagnóstico. El clic es simplemente un hallazgo. Importantísimo, miren este ejercicio. Y muchas veces desaparece el clic. ¿Por qué? Porque eso solo hace que haya un acompañamiento del disco al cóndilo. Funciona divino, sobre todo en niños, pero no requiere un tratamiento. No hay que tener intervención a menos que haya dolor.